Kamraty. Byli se roz dwa kamraty, kierzy żyli jak brat z bratym. Już jak ôba byli mali, to do kupy sie trzimali. Jedna cześnia przekrowali, jednym balym se ciepali, jedyn heft do kupy mieli, używali jednych breli. I tak dycko se godali, kiedy jeszcze byli mali. Jak urosnōm już z nas chłopy, to pōjdymy do roboty i na gruba sie przijmnymy, hajerami ôstanymy. Tak sie stało, jak godali. A co po tym było dali? Jak zjechali już na spodek, zakludzono ich na przodek. Wszyndzie maraz, wszyndzie cima, ôkyn ani dwiyrzi niy ma i trza ciepać łopatami, choć ze strachu galotami ôbōm prało, że srōmota. Aż popuściōł po galotach jedyn kamrat i tak drzisnył, choby kulok z wiyrchu piznył, abo ring popuściōł cały, a galoty sie stargały. Drugi kamrat tak sie zlynknōł, że ze strachu prawie klynknył. Potym puściōł sie chodnikiym i uciekoł z wielkim rykiym, a kamrata smolōł w przodku. Tela ô kamractwie godki, bo już starki powiadały, jak do kupy sie spotkały, że kamraty, co se przajōm, nigdy sie niy ôpuszczajōm. W biydzie, w przodku i w chodniku. To zasada je gōrnikōw.